Donc التمرين رقم 3، التصحيح اللي عندنا في la série. Donc التمرين كيقول: certains métaux sont préparés par électrolyse d'une solution aqueuse contenant un cation. Plus de 50% de production mondiale de zinc est obtenue par électrolyse d'une solution de sulfate de zinc acidifiée par l'acide sulfurique. Donc on observe un dépôt métallique sur l'une des électrodes et le dégagement d'un gaz sur l'autre électrode. Donc lors de l'électrolyse غادي نشوفوا un dépôt ديال واحد ديال le zinc في واحد l'électrode و l'autre électrode غادي نشوفوا un gaz, un dégagement d'un gaz. Donc les données, عندنا les données تما، عندك les couples oxydant réducteur. Donc عندنا trois couples تما: Zn2 plus Zn, H plus H2, O2 H2O. Les ions sulfate ne participent pas aux réactions chimiques. Donc étude de transformation chimique. Premièrement, écrire les équations des réactions susceptibles de se produire sur l'anode et sur la cathode. Donc هنايا قال لك غادي نديرو l'électrolyse ديال من؟ ديال واحد la solution acidifiée ديال sulfate de zinc, mais une solution قال لك acidifiée par donc est obtenue par électrolyse une solution de sulfate de zinc acidifiée par l'acide sulfurique. Ça veut dire quoi? يعني هاد la solution اللي عندنا اللي غادي نديرو لها l'électrolyse، هاد la solution اللي غنديرو لها l'électrolyse فيها sulfate de zinc, cela veut dire Zn2 plus SO4 2 moins، وفيها l'acide sulfurique، و l'acide sulfurique هو شنو؟ 2H plus ولا 2H3 plus في الماء SO4 2 moins. C'est-à-dire les ions présents هنايا, les ions présents dans la solution, je parle d'une solution هنايا, les ions présents dans la solution, عندك Zn2 plus, عندك Zn2 plus, عندك donc هما خداو H plus, donc غادي ناخدو هنا 2H plus SO4 2 moins, donc عندك H plus، وعندنا bien sûr عندك هنايا les ions SO4 2 moins، وعندك deux électrodes qui ne participent pas à la réaction. Et bien sûr, lorsque je dis électrolyse, c'est-à-dire il nous faut un générateur, pôle positif par exemple, pôle négatif. C'est bon? Donc, حنا كنعرفوا بلي ديما la cathode est liée au pôle négatif, la cathode est liée le pôle négatif. Donc, هذه كتسمى la cathode, هنا la cathode du générateur. وهذه l'anode, elle est liée au pôle positif du générateur. Donc, هنا غتكون réduction وهنا غتكون oxydation، هنا غتكون oxydation. Donc هادشي اللي قال لنا، قال لك نديرو l'électrolyse ديال هاد la solution. Donc شنو جاو عطاونا؟ عطاونا des couples. Les couples اللي عطاونا comme couple كيما عطاونا 3، ثلاثه نتاع les couples: Zn 2 plus Zn, Zn 2 plus Zn. عطاونا le deuxième couple اللي هو H plus H2، وعطاونا le troisième couple اللي هو O2 H2O. عطاونا 3 couples. نولي هنا، هادو ce sont des solutions, c'est-à-dire les ions présents dans la solution. N'oublions pas, je parle des solutions, c'est-à-dire l'existence ديال من؟ ديال H2O اللي هو l'eau، ياك؟ Donc هنا هما عندي les trois couples. La première question قال لك écrire les équations des réactions susceptibles de se produire sur l'anode et la cathode. Donc, ملي كتقول l'anode، غادي نديرو هنايا près de l'anode. ملي كتقول l'anode, c'est-à-dire quel genre de réaction عندك؟ عندك oxydation près de l'anode. هذه la première question. ملي كتقول oxydation غادي تولي لهاد les couples، غتشوف quels sont les réactifs اللي عندك هاد les couples هادوك ثلاثه اللي عندك. ملي كتقول Zn 2 plus Zn، ها هو. Donc ملي كنقرا التمرين، قلت لكم ديما une bonne compréhension de l'exercice signifie une bonne réponse. ها l'exercice، كنكتب les données ديالو. Zn2 plus est un réactif. H plus est un réactif. هذا قال لك ما يدخلش في la réaction. H2O حتى هو est un réactif. Donc ملي كندير واحد l'analyse كنقول هذا c'est un réactif, c'est-à-dire le produit ديالو Zn. Zn2 plus إلا عطاني Zn, Zn2 plus إلا عطاني Zn، هذه كتسمى réduction parce que le produit est un réducteur. H plus عطاني H2، هذه c'est une réduction. H2O يعطيني O2, c'est une oxydation. Donc, près de l'anode غتكون عندك oxydation. شنو هي l'oxydation اللي عندك d'après هاد les trois couples؟ عندك وحده اللي هي H2O, H2O هي تعطيني O2. On doit équilibrer هاد demi équation. Donc عندك هنا oxygène, هنا جوج, donc on va multiplier هادي par un demi. عندنا جوج ديال les hydrogènes, ها هي, donc deux hydrogènes, donc غادي ندير هنايا 2 H plus, bien sûr, ونزيد هنايا donc deux électrons, oxydation. Donc غنمشيو près de l'anode. Près de l'anode, شنو كنعرفو كاين près de l'anode, près de la cathode؟ Près de la cathode كاين une réduction. Donc réduction, réduction, c'est bon. Réduction, c'est-à-dire, donc عندنا جوج تاع les réductions. Pour le premier couple, Zn2+ غادي يعطيني Zn, réduction. هذا réactif, هذا le produit ديالو plus 2 électrons. عندنا H+ غادي يعطيني H2, soit multiplier هذه par 1 demi ولا je multiplie هنا par 2, 2H+ et j'ajoute 2 électrons. Donc عندي deux réactions possibles de réduction, une seule réaction possible d'oxydation. C'est la première question. Deuxième question, l'équation de la réaction d'électrolyse s'écrit sous la forme Zn2 plus H2O, Zn plus 1 demi O2 plus 2H plus. Trouvez la relation entre la quantité d'électricité Q circulant. قال لك لقينا العلاقة بين كمية الكهرباء، كمية الشحنة Q ياك اللي كتمر في هذه الدارة الكهربائية سميتو dans le circuit et l'avancement x، يعني تقدم تفاعل x خلال المده الزمنيه delta t ولا واحد اللحظه t. Donc هنايا هاد l'équation bilan جات من les deux demi-équations اللي عندنا. Donc les deux demi-équations اللي عندنا، حيت هو قال لك près واحد l'électrode غادي يكون عندك un dépôt d'un solide. Donc عندك هادي Zn2+ plus 2 électrons كتعطينا Zn، هادي près de la cathode ياك. Près de l'anode عندك la deuxième demi-équation كانت هي H2O عطاتنا un demi O2 plus 2H plus plus 2 électrons. Donc on a les deux demi-équations sont équilibrées, deux électrons, deux électrons. Si on somme les deux demi-équations, غادي نلقاو Zn2 plus aqueux plus H2O liquide, il nous donne Zn solide, un demi O2 gaz plus 2H plus. Donc هذه la réaction اللي عندنا هنا. هادشي اللي عطاونا déjà. Donc la question شنو هي؟ لقينا Q en fonction de quoi؟ De X, l'avancement et T. Donc كنعرفوا بلي Q. Donc هنا ملي كتشوف هاد les deux, d'après هاد les deux demi-équations، شحال عندكم électrons هنايا échangés؟ Deux électrons échangés بين l'oxydant et le réducteur. Donc la quantité de matière, donc la quantité de matière échangée، كمية مادة الايونات المتبادلة، شحال هادو تبادلوا ديال les électrons؟ N électrons égale à 2 x ياك. ملي كتقول n électrons égale à 2 x, donc وكنعرفوا بلي Q، كميه الشحنه، la quantité de charge, égale n électrons fois F. Donc هي هادي Q هي n électrons fois F. Cela veut dire quoi؟ Cela veut dire que سميتو x, n électrons، حنا بغينا Q, donc Q égale à quoi؟ 2x fois F. Donc la quantité de charge en fonction de x, c'est la deuxième question. Donc on a déterminé la relation entre l'instant t. Donc c'est la deuxième question. قبل ما ندوزو la troisième question، هنا في la deuxième question خديت جوج ديال les deux demi-équations. في la cathode كانوا عندنا جوج déjà. في la première question كتبنا جوج près de la cathode. Donc وانايا خديت غير وحده. Normal, pourquoi؟ Parce que في les données de l'exercice قال لك اودي بلي près de l'une des deux électrodes il y aura un dépôt. Donc الا شفنا les deux demi-équations اللي عندنا près de la cathode، كاين Zn2+ تعطيك Zn، ها هو solide هذا، و la demi-équation الاخرى H+ تعطيك H2, donc هذا c'est un gaz. Donc parce que قال لك près de l'une des deux électrodes كاين un dépôt، شكون اللي فيه ال dépôt هنا؟ شكون عندنا solide اللي كيديبوزا؟ هو Zn. Donc غادي نختاروا la première. في l'électrode الاخرى اللي هي l'anode كانت عندنا une seule demi-équation اللي فيها l'apparition d'un gaz اللي هو O2. Donc c'est pour ça اختارينا هاد les deux demi-équations. Donc on passera à la troisième question, deuxième partie. L'électrolyse a lieu sous une tension 3,5 volts، يعني درناها في واحد التوتر تحت، يعني le générateur كيعطينا واحد التوتر ديال 3,5 volts avec un courant. واحد قلت لكم في le cours بلي ماشي اي générateur غادي يدير لك هذا l'électrolyse. Bien sûr خص un générateur اللي يقدر هو يحرك les électrons. ديال هاد l'oxydant، هاد ال réducteur، باش يخليهم انهم يتبادلوا les électrons ديالهم. Avec un courant d'intensité constante I égale à 80 kA, après 48 heures de fonctionnement, on obtient dans la cellule un dépôt de zinc de masse M. Calculer la masse M. Donc, pour déterminer la masse, قلنا il faut toujours déterminer la quantité de matière. Règle générale اولادي، الله يرضي عليكم، من تبغيو تلقاو la masse، ياك؟ Bien sûr كون عاطينكم courant électrique، la durée وكذا هادي، ايوا la première des choses اللي تفكروا فيها هي la quantité de matière. و la quantité de matière كنجيبوها من tableau d'avancement، c'est-à-dire l'élève خصو يمشي يدريسي واحد tableau d'avancement. Donc كاين des astuces اللي تعقلوا عليهم qui sont claires في les piles ولا في l'électrolyse ولا فين ما كانت. Déterminer la masse اودي، قلب لنا la quantité de matière. و la quantité de matière نجيبها من tableau d'avancement, c'est-à-dire vous devez tracer un tableau d'avancement. Donc on va tracer le tableau d'avancement de cette équation. Donc on remplit le tableau d'avancement avec Zn2+, les ions Zn2+, on va considérer que la quantité de matière de Zn2+ est la concentration de la solution C par exemple fois le volume V. Là on note N, on n'a pas besoin de ça. Donc en excès, هذا l'eau en excès, parce qu'on parle d'une solution. Donc 0, 0, H+, c'était une solution acidifiée, c'est-à-dire il existe H+, donc en excès. Donc on a C fois V moins X, X, 1 demi X, on a 2 en excès. Parce que قال لك la solution est une solution acidifiée de l'acide sulfurique plutôt. Donc C fois V moins X final, donc X final, 1 demi X final, et bien sûr en excès. Donc la question demandée, c'est déterminer la masse de zinc. Donc غادي نمشي la masse. انا باش نقلب على la masse، قلنا نقلب على quantité de matière. Donc غادي نولي ال tableau d'avancement، كاينه la quantité de matière de Zn. Bien sûr حنا في deuxième question de 1. N de Zn, d'après le tableau d'avancement, c'est X final. L'état final. Un instant T, donc c'est l'état final parce qu'après 48 heures, c'est l'état final. Donc N de Zn, c'est la masse de Zn sur la masse molaire de Zn. Donc, هذه جبناها من tableau d'avancement، هذه on connaît déjà. C'est-à-dire M de Zn sur M de Zn égale X final. Étape par étape. Donc M de Zn égale X final fois la masse molaire de Zn. شنو هي X final? D'après, or, on sait que Q égale à 2X final, l'état final, fois F. C'est bon? Et Q est I fois delta T. D'après les deux expressions, X final égale 2X final égale I fois delta T. Donc X final égale à I fois delta T sur 2F. هذه X final. ياك؟ مزيان؟ Donc, je reviens à l'expression ديالي هذه هنايا. Donc la masse de Zn, M de Zn égale X final, c'est I fois delta T sur 2F fois la masse molaire de Zn. Donc application numérique. Donc I, le courant électrique, عطاونا شحال تما في l'exercice؟ 80 kΩ, c'est-à-dire 80 10 à la puissance 3. Delta T 48 heures, 48, 40, 48 fois 3600 ولا seconde. MZN 63, donc شحال عطاونا M de ZN؟ 65,4 sur 2 fois 96500. Donc M de Zn égale M de Zn égale donc la valeur numérique 4,7 4,7 10 à la puissance 6 10 à la puissance 6 grammes. La dernière question: à l'autre électrode, on récupère un volume V de dioxygène. من هذه on récupère؟ سنحصل على حجم، سنحصل يعني تجريبيا، يعني التجربه خلاتنا اننا غادي récupérer واحد le volume تجريبيا، ياك؟ Sachant que le rendement de la réaction qui produit le dioxygène, R égale à 80%, calculer le volume V. ما معنى هذا؟ ملي كتقول un rendement, cela veut dire quoi? دابا انت كدير واحد l'expérience. من كتقول هنايا انا كندير واحد l'expérience، كدير شي حاجة théorique، يعني كتحسب la théorie شحال غادي تلقى théoriquement، شحال خصك تلقى. Donc ولكن هذاك الشيء اللي كتلقاه في la théorie ماشي هو اللي كتلقاه في l'expérience، bien sûr، parce que il y a toujours des pertes. Donc le volume اللي غادي نلقاو في l'expérience ديما غادي يكون قل من داكشي اللي غادي تحسبو نتايا هنايا théoriquement، c'est-à-dire هاد la masse اللي حسبنا حنا، c'est une masse théorique، صافي. Donc expérimentalement ماشي نلقاو هاد la masse، غادي نلقاو واحد la masse قل. La même chose هنا، ملي كتحسب انت le volume ديال O2 سميتو théorique، يعني من tableau d'avancement الحسابات اللي غنديرو، الا مشينا l'expérience غادي تلقى بلي ماشي هو هذاك، راه قل. Donc c'est pour ça عطاونا ال rendement. شنو هو le rendement؟ Le rendement هو ديما la valeur expérimentale على la valeur théorique. Le rendement de la réaction هنا، يعني هنايا le rendement تاع le volume ديال O2، donc هو le volume de O2 expérimental على le volume ديال O2 théorique. دابا نتايا la question demandée هي récupéré، يعني اللي حصلنا عليه، ما حصلنا عليه تجريبيا، c'est-à-dire هما بغاو le volume expérimental ماشي théorique. Donc حنايا كنعرفوا بلي le rendement، parce que عطاونا un rendement. شنو هو le rendement؟ Le rendement قلنا ديما le rendement، la valeur R، ملي كتقول R، c'est la valeur، donc V de O2 expérimental sur V de O2 théorique. هما بغاو في la question VO2 expérimental، يعني ce qu'on a récupéré، VO2 expérimental égale à quoi؟ Égale donc R fois V de O2 théorique. C'est-à-dire l'élève doit chercher le volume théorique اللي غادي يجيبو من tableau d'avancement bien sûr، وغادي يضرب في R اللي هو le rendement باش يلقى le volume expérimental récupéré. Donc la question ديالنا، حنا غادي نمشيو نقلبوا على VO2 théorique، le tableau d'avancement. Donc la même chose, on veut calculer un volume. Calculer un volume. Donc calculer un volume, c'est-à-dire tu vas calculer la quantité de matière directement. Donc شنو هي la quantité de matière d'après le tableau d'avancement؟ N2O2. D'après le tableau d'avancement, c'est un demi X final. Et bien sûr, N2O2, c'est le volume de O2 théorique sur le volume molaire. D'après les deux expressions, VO2 théorique sur V molaire égale 1 demi X final. Donc VO2 théorique égale 1 demi fois X final fois le volume molaire. دابا هاد X final يلا لقينا l'expression ديالها، لقينا X final هي Q sur 2F، Q sur 2F. Donc هنا واحد جوج ديال هادي ديال 1 demi و 2F fois VM، و Q هي I fois delta T bien sûr fois VM sur 4F. هذه VO2 théorique، هذا théorie، la théorie. Donc حنا بغينا، donc بغينا VO2 expérimental، يعني تجريبي، في التجربة شنو حصلنا. Donc هي R fois VO2 théorique، donc هي R fois VO2 théorique هي I fois delta T fois VM sur 4F. Application numérique. Donc l'application numérique غادي تعطينا la valeur suivante، 6.87. On est déjà داير l'application numérique قبل، 1705 litres. Donc c'est la valeur expérimentale de O2. S'il vous plaît. Donc ديما قراو les questions مزيان. Donc الحجم محصل عليه تجريبيا، récupéré، اللي غنحصلوا عليه تجريبيا، donc خصنا نجيبو نحسبو من التجربه. Donc انا هنايا في tableau d'avancement كنحسب les valeurs théoriques، مع le rendement نقدر نلقى la valeur expérimentale. Donc c'est l'exercice numéro 3.